Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, kemuni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page kei na Viti FM YouTube channel ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na iotioti ni episode ni Sureti se Maqa, na veitokoni vinaka ni FMF, a promise of quality, ena siga vinaka nikua. Na vakavinavinaka levu i FMF ena nona veitokoni tiko mai ena yabaki taucoko oqo, ena kena tabaki tiko mai na iyaloyalo ni vakasaqa ena duidui ni veiyasai Viti, keitou vakataleva ena kena tabaki mai na kena ivakasaqa, na kena isaqasaqari ni kakana cava ga se na icoi ni ti o ni sa kila tiko qori. Nikua mai tiko sara yani oqo ena Vualiku kei Tailevu, ena dua na itikotiko i Namau, na vakabula tiko yani vua na gone turaga na Vunivalu i Naloto, ena vuku ni noqu sa mai tiko rawa ena nomuni itikotiko. Vinaka vakalevu sara na kena dolavi tu na matanikatuba me mai qaravi kina na veitaba ni Sureti se Maqa ena siga vinaka nikua. Se kakana cava ena vakasaqari, au sega ni kila, iko sega ni kila, qai namaka ena dua na gauna lekaleka oqo, daru sa qai sara mada yani valenikuro me laki laurai se cava sara mada na vakasaqari. Keimami. E vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa tiko oqo ena loma ni tikotiko vakaturaga. Oqo na nona vale e dua na ex Fiji rapper, Ilai Nabobo, turaga ni Naloto. Na turaga oqo e daramaka tale ga na sikileti vulavula, mai vakayacori kina na vakasaqa ena nodra itikotiko i Namau. Sa tiko tale ga oqo vata kei na marama, ena mai vakasaqa tiko vei keda, na vakabula tale yani vei kemuni na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page kei na Viti FM YouTube channel ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Da sa na vakabula mada vua, ni bula vinaka kemuni. Bula vinaka. Vakamacalataki kemuni mada, kei na vanua ni cavutu mai kina. Naka, na yacaqu o Denisia Marama, au marama ni Navunisole. Au vakawati ga i Namau. Sa dina. Kakana cava Dionisia sa na vakarautaki me na saqa nikua ena porokaramu na Sureti se Maqa? Naka, na ura, right, vakalolo, e vuki kina na lalabi. Sa dina. Ura vakalolo ka vuki kina na lalabi. Na vakalevu sara. Na ura ga e vakarautaki, na cava so e vakarautaki me baleta na vakasaqa qo? Na niu. Io, e vica na niu? E vitu na niu. E vitu na niu, turaga. Lalabi? Dua na ivesu lalabi. Sa dina. 20 na ura. 20 na ura, turaga kei na marama, raica dou bula vinaka na lewe ura. Vei kemudou na sema toka mai qori mai Naweni, mai Savusavu, bula vinaka vei kemudou na lewe ura damu. Vata ga kina vei kemudou mai Vatulele, sa mai tovolei nikua, sa na mai tovolei nikua na ura, se vakacava sara mada na ikanakana ni ura i Namau. Tou sa na tekivu sara mada yani. Sa lobaka vakamalua tu qo na noda vulagi nikua na niu. E vitu taucoko na niu ena loba ena siga nikua. Ena vakacava na kena ikanakana, au na qai tukuna yani ni sa buta. Vakavinavinaka tale vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni tiko na Sureti se Maqa. Sa vakarau tu qo na kuro, sa se lala sara tu ga qo na kena lolo, sa loba oti. Ni oti qo, na cava me next step? Biu na ura i loma ni kuro. Biu na ura i loma ni kuro. Sa dina, raica. Sa biu qo, sa biu. Qo na kedaru. Ya. Sa oti ya Deni, cava sa tarava yani? Varau vamasima mai na lolo. Okay, vamasima na lolo, raici koya, e vica na ipuli masima. Vakamasima vinaka na lolo. A dina. Qo. Qai kena liga tu vei iratou qo. A vakamasima oti vakavinaka. Ia. Kere na vulo. Vulo. Sa vaka. Vakatewa ina loma ni kuro ni. E, selei. Turaga kei na marama, sa toso sara tiko na vakasaqa qo. Sova sara tiko yani qori na kena lolo. Raica, raica. Ni oti ya? Sa biu sara tiko yani vei na paraparamasi, vei na matadravu. Ia. Ia. Vica na miniti na kena saqa qo? 10. 10 na miniti. Sa dina. E vinaka ni saqa tiko ga na ura ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni Sureti se Maqa, na veitokoni ni FMF, da sa na vakarau raica e dua tale na ka sa na vakarau caka qo, ni saqa tu ga na ura, sa na vakarau me vawai katakata beka, vawai batabata, se va ice water na ota ena yakavi nikua. Au biu qo na masima, me vamasima vakalailai na lalabi, se bera ni suni va na wai katakata. A dina. Ia vinaka, sa buta tu qori na lalabi. Sa na buta me sa na taqi sara na kena veleti, Deni. Sa dina. Raica, raica. Kana mai na were, kani na kakana bulabula, o na bula balavu tale ga kina. Right. Raica lewa, raica lewa. Raica, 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 raica na lalabi, raica na lalabi ni namau. Ni bula vinaka na lewa lalabi. Ni sarasara tiko mai, vakabauta levu sara mai Vanua Levu e nodra kau tiko na lalabi. Sedia? Ia. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa vakarautaki tiko na lalabi me sa na vakarau biu sara yani ena ibe ni kana, me sa na vakayagataki na ura vakalolo ni namau vata kei na kena lalabi. Vakavinavinaka tale vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni. Sa oti toka e 10 na miniti ena nona dabe tiko o Adi Ura, ena nona dabe tiko ena paramasi, ena kena saqa tiko ena siga vinaka nikua. Cava sa tarava na wekaqu? A vakarau me sova yani qo na lolo soko. Lolo soko ni ura. Ia. Raica. Na vakarau sova na lolo soko ni ura. Na ura ni namau, na ura laulau. Sova. Woo! Kena ibui mada ga qo. Au sa na moce ga i ke. Sa sova oti ai, Deni? Ia. Vica tale na miniti? Lima. Lima tale na miniti. Sa na buta kina na ura ni namau, ura laulau, me vakarau rau qai, o rau merge yani o rau. Me rau merge yani vata kei na lalabi ni namau. Na kena itaba kei na kena iyaloyalo, se na laukana vakacava, qai namaka ena dua na gauna lekaleka qo. Vinaka vakalevu FMF, a promise of quality. Vinaka vakalevu sara na Sureti Simaqa vata kei FMF, a promise of quality. Sa buta sara tu ga qo na ura ni sa oti tu e 5 na miniti. Se vakacava na wekaqu? Ia, right. Buta qo, na vakarau sara me sa serve taki yani. Raica, raica. Io, laveti mai. Sa donu, o iko. Sa totoka vakaoti na ura ni namau. Vei kemuni na sarasara tiko mai, au vakaraica na veika taucoko e vakayagataki ke. E sega sara ga ni vakayagataki kina e dua na sede. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook page kei na Viti FM YouTube channel. Na kena kakana dina, na ura vata kei na lalabi ni namau, sa i koya na ti voli ni namau. Me vaka ga au tukuna tiko, na kakana taucoko me vakasaqarai ena Sureti Simaqa nikua, e sega sara ga ni vakayagataki kina e dua na ilavo lailai. Kana mai na were, kana ena kania na kakana bulabula. E masima ga kei na varasa e voli mai, qai vakayagataki. Kena ibalebale, e sa dua na ka vinaka vei keda da tu mai Australia, Niusiladi, qiri mai vale, kevaka mai siga ni sucu, tovolea mo mai kania na kakana oqo, na lalabi, na ura vata kei na ti voli. Me sa na vakayagataki sara mada yani. Tekivu na rokete. E vinaka, sa mai cava tale ga na kena mai tabaki tiko na kakana ena itikotiko oqo e Namau. Vagolea tale na vakavinavinaka levu vei na vanua na gone turaga na Vunivalu i Naloto. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni, Deni, na nomuni solia na nomuni gauna me mai tabaki kina na iyaloyalo ni Sureti Simaqa. Na vakavinavinaka levu tale ga vei FMF, a promise of quality, vei kemudou kece sara na staff, manager kei kemuni na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu sara na veitokoni tu mai ena vakasaqa, sa iotioti ni episode ena yabaki oqo, 2024. Deni, dua ga na iloloma lailai mai na sala ni kakaburaki na Viti FM, e kamica qai kati tu ga vata kei FMF ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Ni kalougata, ni vakacegu. Merry Christmas and a Happy New Year.